Koniec walki na macie A do półfinału kategorii 68 kg awansuje Nigeryjka Blessing Oborududu. Mat A and the winner of the match is Blessing Oborududu, Nigeria. Trzecia runda walk w kategorii 72 kg na macie A zmierzą się Rumunka Katalina Acente i Kazaśka Kamila Baktergenowa. Mate, the next match is Katalina Acente from Romania versus Janina Baktergenova, Kazakhstan. A zerkając na matę C widzimy, że niespełna minuta pozostała do walki ćwierćfinałowej w kategorii 68 kg pomiędzy Bongo Larocque z Francji i Kanadyjką Daniela Fash. Mat C and the quarterfinal match of 68 kg weight category is about to begin. Bongo Larocque, France versus Daniela Fash, Canada.
Zakończyła się walka na macie A do półfinału. Przepraszam, to jeszcze była runda trzecia walka w kategorii 72 kg. Tam zwycięstwo odniosła reprezentantka Kazachstanu Żamiła Bakbergenowa. Mat A, and the winner of the match is Żamila Bakbergenova, Kazakhstan. Również runda trzecia walka, ale w kategorii wagowej 59 kg. Pojedynek Turczyki Elif Janik oraz reprezentantki Kirgistanu Norajdy Anarkułowej. Mat A, and the match in 59 kg weight category. Elif Janik from Turkey versus Nurayda Anarkulova, Kyrgyzstan.